Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB membro kan KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras nato mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos mga tugang ngunyan na aldaw nin Sabado, Mayo 17, 2025. Ini ang bareta alas 12 asin kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagtutok sa kampanya kontra illegal na droga sa Daraga Albay, siniguro kan PNP. Pagbabakang inflation rate sa Bicol Region, dakulang tabang sa lado kan pagnegosyo sa rehiyon. Investigasyon kan ginabatan PNP sa sarong lalaking gadan sa irarom kan tulay sa Travessia, padagos pa. Regional Most Wanted Person sa rehiyon Gran Bicol na arestrar kan PNP. Sa lado nasyonal, pagpapauli kay Attorney Harry Roque, planong ipaagi sa Interpol. Akbayan nanginot sa party list race kang nakaaging pirilian. Bureau of Immigration official ibinulgar ang anomalya sa visa extension. Soto mawot magkaigwan ng ethical standards para sa mga senador. Sa ibang nasyon, Ukraine asin Russia nagkaigwan na nin paghururon na ginibo sa Turkey. Sa lado ng sports, Celtics desididong paabuton nin sagkod Game 7 ang kawat ninda kang Knicks. Yan po ang mga headlines, ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Ngon Artisan. Siniguro kan Daragam Municipal Police Station na makusog asin mantinido ang pagtutok ninda sa kampanya kontra illegal na droga sa palibot kan Daraga Albay. Ang bagay na ini ang sinabi ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea kung saan sa pakikipaghoron sa DCGB News sa saindang mga ginibong anti-drug operations na anotaran na ang mga nagbubusol o nagpapabakal ng illegal na droga sa banwang Daraga, bakuman residente ka nasabing lugar kundi mga dayo. Alagad ang banwaan ang pigigibong lugar kan transaksyon. Sinabi ni Lieutenant Colonel Azotea, makusog ang pagbantay ngunyan kan kapulisan tanganing masiguro na dainin makakalaog na illegal na droga sa saindang area of responsibility. Idinagdag pa kan opisyal na pigpapakusog man ang programa sa barangay kontra droga. Sinabi pa niyang 54 na mga barangay sa Daraga, ang Barangay Maroroy, nasa na ang pighahalat na madeklarar bilang drug-cleared barangay. Sa oras na maripasok ang PIDEA, ang mga rekisitos posibleng maideklarar ng drug-free ang bilog na banwaan kan Daraga sa mga maabot na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Dakulang tabang sa lado ng negosyo sa Kabikulan ang padagos ng pagbaba kang inflation rate sa Bicol Region. Ini ang pahayag ni Department of Trade and Industry, DTI Bicol. Consumer Protection Division Chief Ruben Sombon matapos mairehistro ang 1.3% na inflation rate sa Bicol Region kang Abril 2025 na mas hababa sa 2.1% kang nakaaging bulan ng Marso ngunya na taon, mantang 3.7% kan Abril 2024. Sinabi ni Sombon na dahil sa bagulbol na paghiro kan presyo ni nagkapirang produkto na naapektar sa inflation rate, dakulang tabang ini sa lambang pamilya asin sa mga negosyante. Naglalaom si Sombon na mapapadagos na magbaba asin mamantinir ang hababang numero kang inflation rate sa Bicol Region ngunya na bulan in Mayo asin sa kabiliguan na taon na 2025.
Padagos pa ang investigasyon kan ginubatan PNP sa pagkakadiskubre sa sarong lalaking gadan sa irarom kan tulay sa barangay Travessia kan nasabing banwaan. Sa impormasyon na nakalap kan DCGB News kay ginubatan Chief of Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Nasa inisyal na investigasyon kan sa iyang mga tauhan, nagluwas na alauna kasuhapon na hiling na naglalakaw-lakaw an musingo na lalaki sa bisinidad kan tulay. Alagad pagkahapon natanaw na sanang nasa ibaba na ini kan tulay asin dainanin buhay. May pagtubod na nahulog o tuyong luminukso ang lalaki pigkokonsiderar na taong grasa. Kasubanggi pig-retrieve ang bangkay kan biktima kan mga personahes kan Bureau of Fire Protection asin pig-turnover sa RHU ginubatan para sa magkakanigong disposisyon. Naarestrar kang PNP Regional Office 5 ang ipigkukonsiderar na regional most wanted person sa rehiyon kan Bicol. Inarestrar ang akusadong si alias Rod sa barangay Kadandanan, Kanbulan, Sorsogon sa bisa kan warrant of arrest na ipinuluwas kang korte para sa kasong 2 counts of murder. Segun sa mga otoridad, haloy nang pigahanap si Rod dahil sa pagkakaimbwelto kaini sa kaso kan paggadan. Sa ibong kang haloy na pagtago, nadakop ini kan mga otoridad sa paagi kang intelligence gathering as in koordinasyon kan mga pulisya sa lokal na gobyerno. Sa ngunya nasa kustudya ini kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Nagpo nang i-distribuer kan Commission on Elections o COMELEC Bicol ang honoraria sa 40,000 na mga poll workers sa 6 na probinsya sa rehiyon matapos ang May 12 midterm elections. Nagpuon ang pag-distribuer kan initial payments kan Webes sa Department of Education, Supervisor Official o DESO kasabay ang support staff asin technical support. Makaka-resibi ang chairperson kan electoral board nin 2,000 mantang ang kada saro sa third member asin poll clerk makaka-resibi nin 11,000. Ang support staff members makaka-resibi nin 8,000. Mandato kan COMELEC na i-distribuer ang honoraria sa laog ning 15 aldaw matapos ang eleksyon. Pig-aadalan kan Legazpi City Police Station ang mas hararom na anggulo asin motibo para malinawan kung ano talaga ang nangyari sa 46 anyos na babaeng residente kang resettlement site sa Barangay Taysan, Legazpi City na nagadan matapos na mainwelto sa self-incurred road crash sa may sarong subdivision na sakop kan Barangay Puro, Legazpi City kan Miyerkules na banggi. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagtaram kan Legazpi PNP, base sa indang inisyal na investigasyon kasunod ang biktima sa sarong motor na pigmamaneho kan sarong lalaking driver na sagkod sa ngunyan dai panamimidbidan asin ang sayang aki na 2 anyos ka nangyari ang insidente. Alagad pag-abot ka nagrespondeng autoridad, kaibahan ang mga EQRT wara na ang pinangyarihan na lalaking driver asin ang aki kaini. Kang dinara ang biktima sa ospital, pigdeklarar ining dead on arrival kan mga attending physician, ang bangkay kan biktima ipinerarom sa autopsiya para kung ano talaga ang kausa kang pagkagadan kan biktima. Sa ngunyan padagos pang pigahanap kang mga otoridad ang daipang namibidbida na driver kang motorsiklo. Bilang parte kan padagos na espersos na mapakarhay ang koordinasyon, datos asin komunikasyon sa pagsimbag sa panahon kan kalamidad, ginibo kan DSWD Field Office 5 katuwang ang Disaster Response Management Bureau kan DSWD Central Office ang tulong aldaw na ensayo manungod sa DROMIC o DROMIC Reporting Guidelines and Protocols sa Legazpi City. Katuyuan kan ensayo na magtao nin kaaraman asin teknikal na suporta sa mga miyembros kan quick response teams hali sa manlain-lain na probinsya kan rehiyon may kinaaraman sa paggamit kan Disaster Response Operations Monitoring and Information Center o DROMIC Reporting System. Pigtukdoan ang mga partisipantes na gamiton ang mga tamang templates sa pag-report tanganing mas madaling masabutan kan tawo ang mga impormasyon. 12 lokal na gobyerno hari sa probinsya kang Albay ang nakaresibi kang Seal of Child-Friendly Local Government hali sa Child-Friendly Local Governance Audit CFLGA. Ang pagbidbid iginawad sa syudad ng Tabaco, Ligao, asin Legazpi, pati man sa munisipyo
Kan Polangi, Santo Domingo, Ginubatan, Manito, Daraga, Kamalig, Piuderan, Tiwi, Asin, Libon. Ang CFLGA, sarong annual assessment tool, tanganing ma-evaluate ang mga LGUs manungod sa mga programang pigpapa-implementar katakod kang well-being, kan mga kaakian, child rights, responsive governance, asin accountability. Problema sa basura ang piglalauman kan mga barangay sa syudad ng Legazpi na matutukan, solusyonan sa pagtukaw ni Mayor-elect Hisham Ismail sa Hulyo. Katakod ini kan presenteng pagresolba kan presenteng alkalde na si Attorney Alfredo Garbin kung saan may mga barangay na natatambakan ng basura aron kan barangay Bitano nangunyan na resolbera na. Sigun kay Mayor-elect Ismail, mahinguwa siya na magkaigwan ng mini dump truck sa kada barangay kan syudad tangani dai na matambakan asin sindan na mismo ang maghakot nin basura sa saindang jurisdiction. Arestado ang duwang residentes kang resettlement site sa barangay San Vicente, Tabaco City matapos na maaktuhan ang pagpapabakal ng iligal na droga sa lugar. Sa Espersos na ginibok ang Tabaco PNP na arestrar ang sarong 37 asin 38 anyos na lalaki sa nasabing lugar. Sigun pa sa impormasyon kang pulisya na kumpiskar sa mga sospek ang mga drug paraphernalia asin 4 na sachet ning pigtutubadan na shabu na pigkakarkulong may gabat na 4 na gramos asin nagkakantidad nin 30,000 pesos. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin ibang nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Plano kan gobyerno na hagadon ang tabang kan Interpol para mapabalik sa nasyon si Attorney Harry Roque nasa ngunyan nasa Netherlands. Kasunod ini kan ipinaluwas na warrant of arrest kan korte kay Roque may kinaaraman sa kasong qualified human trafficking kay ibahan si Cassandra Ong asin 48 na iba pa na nagugat sa nadiskubreng scam hub sa Porac, Pampanga. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, na pinag-unambitan ni Undersecretary Nikki T. kan Department of Justice na makikipag-koordinar sinda sa Interpol para mapabalik sa nasyon si Roque. Sinabi ni Castro na day pwedeng gibuhon na padatulan ni Roque ang sa iyang rason na day siya pwedeng arestaron kan Interpol dahil igwapan ining pending na application para sa political asylum. Tinawanin doon kan opisyal na may warrant of arrest kontra kay Roque asin igwang kasong kinakaatubang ini sa Pilipinas. Kinakaipuhan na patunayan ni Roque ang depensa kaini na political harassment ang pigigibo kan gobyerno sa SAIA dahil kung daing basihan ang kasong isinaangat laban sa SAIA, day kuta ini na isyuhan nin warrant of arrest kan korte. Si Roque nagdulag paluwas ni nasyon matapos maimbwelto ang pangaran kaini sa sarong kumpanya kan Pogo sa Porac, Pampanga. Opisyal lang nangenot ang Akbayan Party List sa party list race sa 2025 midterm elections. Ang pangenot kan Akbayan na irehistro kan tapuson kan Commission on Elections o COMELEC na nakatukaw bilang National Board of Canvassers o NBOC ang canvassing kan mga boto para sa mga senador as in party list groups kan Webes na Banggi. Base sa National Certificate of Canvass, nakakuha ng 2,779,621 votes. Sinundan ini kan Duterte Youth, Tingog Party List, 4-piece Party List, panglima ang ACT-CIS asin ang panganom ang Ako Bicol Party List. Sa Lunes, Mayo 19, gigibuhon ang proklamasyon kan mga naangganang party list groups kang nakaaging pirilian. Kinarampag ni Board of Special Inquiry Chief Attorney Gilbert Repizo si Acting Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Biado may kinaraman kandain niya mahalo na anomalya sa visa extension asin dain na dadamay ang mga tultul na empleyado kan ahensya. Sigun kay Repizo, dain niya ini pigibo para ratakan an sa indang ahensya kundi tanganing makabilog nin tulos na pagtatanos o koreksyon. Kan Mayo 15, nag-endorso siya para tabangan ang sarong lalaki na dain nakapag-extend nin visa dahil sa nakapendyenteng kaso. Na-dismiss aligado ang kaso kaini kaya naghagad nin update. Nabigla na sana si Repiso kan ibalik sa iya ang passport dahil sa kawaran nin service fee na 50,000 pesos. Apera pa ini, tinawan man siya nin price menu para sa visa extension. Ang visa na sobra anom na bulan o wala pang sarong taon, nagkakantidad nin 15,000 ang service fee, mantang ang 15 taon sagkod 19 taon, nagpapakulman sa 70,000 pesos. Ang visa na sobra anong bulan o daipa sa sarong taon, nagkakantidad na 15,000 ang service fee, habang ang 15 taon hanggang 19 taon, iyuman ang 70,000 pesos. Tinawanin doon kan abogado na unfair ini sa ibang empleyado na patas na pigigibuan sa indang trabaho. Ang kaso day ang pilion bilang Senate President, sinabi ni Senator-elect Vicente Tito Soto na hahagadon niya sa mga kapwa-senador na itaw sa iyang Ethics Committee. Sinabi niya na dapat may ethical standards para sa mga senador. Dapat istrikto sa mga rules sigun pa kay Soto. Dagdag pa niya na kung gusto na mahiling kan mga namamanwaan na magayon ang imahe kang Senado, tultol. Matanos iyuman ang gusto niyang mangyari. Kaibahan sa tututukan niya iyo ang parliamentary procedures na dapat sunodon kang Senado para maging magayon ang halimbawa sa mga hobenes. Kumpiyansa si Senate President Chis Escudero na magigibo pa man giraray ninda sa Senado ang sa indang tunay na trabaho bilang mga legislador sa paglaog kan 20th Congress kan apisar kan pagigibong okupado sa impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigun kay Escudero, bilogan sa iyang pagtubod na igwa pa man giraray sindang maipapasar na mga importanteng propwestong lay apisar kan impeachment.
Sinabi kayang nagtatalaan na sindahan nin schedule para magibo nindaan sa indang mga trabaho bilang legislador asin tiwala siyang tututukan kan Senado ang national budget sa 2025 asin matatapos ninda ang nagkapirang pre-trial proceedings. Mientras nabaguman matapos ang 19th Congress sa Hunyo 13, kaibahan sa mga propwesto na target maaprobaran iyo ang reforma sa Mining Act, Right-Sizing Bill, Judiciary Fiscal Independence Bill, Right-of-Way Bill, Anti-Pogo Bill asin pagpakarahay kan buwis para sa vape asin denatured alcohol. Magamit naman in drone ang Department of Agriculture o DA para marikas na makapag-spray ng fertilizers as in pesticides sa mahiwas na tanuman ng paroy sa nasyon. Sinabi ni Executive Director Glenn Estrada sa irarom kang Drones for Rice program, pigaadala ninda ang integration kan precision farming practices arog kang drone-assisted spraying sa rice farming areas. Pigahanda naman ninda ang pagpapautob nin mga protocol standards as in monitoring systems para sa mas ma-access ang farm cooperatives sa mga ligtas as in epektibong abono asin ang pagada ning peste. Kaibahan sa naini sa mga pigsusulong kang Fertilizer and Pesticide Authority na diskarte para gibuho na modern ang sektor kang agrikultura. Kaibahan digdi ang pigpakusog na digitalization kang licensing as in pagpapa-ackreditir kan fertilizer as in pesticides. Pinakusog na first border inspections as in padagos na pag-update sa fertilizers and pesticides regulatory policies. Bareta sa ibang nasyon na natapos na ang kainot-inoting paghuhuron kan Russia as in Ukraine. Sa ginibong paghururon kan mga representantes kan duwang nasyon na ginibo sa Turkey, natukar ang dagos ng pagtapos kan sobra 3 taon na kariribukan. Nagkapira sa mga pinagkasunduan iyo ang paghirit kan Russia na matatapos sana ang kariribukan kapag itinao kan Ukraine ang teritoryo na sa indang pigkokontrol. Matapos ang nasabing paghururon, inapudan kan mga leader kan United Kingdom, France, Germany as in Poland, sina Ukrainian President Volodymyr Zelensky as in US President Donald Trump. Kinontrak kaya kan mga nasyon ang hirit kan Russia as in inapod ining bako magkakanigo. Nagtutubod man ang mga opisyal kan Turkey kung sain pigibo ang paghururon na pwedeng sunod ng gigibuhon ang personal na paghampang ni na Russian President Vladimir Putin as in Ukrainian President Zelensky. Enot ng sinabi ni Trump na dahi magkakaigwan ng totalmenteng ceasefire sagkod dagos niyang nakakahuron si Putin. Sa bareta niya to sa lado ng sports, desidido ang NBA defending champion na Boston Celtics na maipata sa 3-3 ngunya na aldaw ang Eastern Conference Semifinals. Ini miski nahahampang sinda sa nagkapirang hagyat arog kang home court kang Knicks. Gigibuhon ang kawat asin ang sarok pa iyo ang kawat kang mga nagkapirang players ninda o ang kawaran kang nagkapirang players ninda. Sarunggana pa sana ang kaipuhan o sarunggana na sana ang kaipuhan kang Knicks para mag-abante sa Eastern Conference Finals. Pigta-target man kang Knicks na makabuelta sa Conference Finals matapos ang 25 taon. En kaso manggana ang Knicks, maikukonsiderar na rematch ang Eastern Conference Semifinals kan Indiana Pacers kan taon 2000 kung sain day sila nagtrayumpo sa Pacers. Naimbento kan Japanese robotics company na Jizai ang sarong lampara na pwedeng maging lamesa, Pixar-inspired lamp asin maging butler. Pinangaranan ang imbensyon na ini bilang Mimo kung sain kung ika nagtutukaw-tukaw napapaha asin daing enerhiya na magtindog tangani magkuaki mga kaipuhan araw kan tubig po pwedeng suguon ang Mimo tangani ini ang magkua para sa imo. Kaya ka ini na maglakaw-lakaw sa palibot kan harong gamit ang anom na spider-like legs asin makipagkomunikar gamit ang pagtango. Ang Jizai, pigihingowa na ma-improve pa ang robot tanganing magkaigwanan nin iba pang mga gibuhon sa harong. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong empleyado sa Penang, Malaysia ang nagagamit ng eroplano para sa iyang daily commute palaog sa trabaho. Si Rachel Cower, Assistant Manager kang sarong airline, ang nagagamit ng eroplano hali sa Penang pasiring sa Kuala Lumpur, tangani magtrabaho asin nag-uuli, pagkabanggi tanganing makaiba ang sa iyang mga aki.
Sigun kay Cower, mas barato pa ang sa iyang nagagasto sa pag-commute ural daw kumpara kang nagrerenta ka ining harani sa sayang pigtatrabahuhan. Kung ka ito nagagasto siya ning maabot sa $474, ngunyan ang sa iyang pagko-commute na sa $316 na sana ang sa iyang expenses sa sarong bulan. Ngunya na Mayo 17 taong 1843 namundag si General Pascual V. Ledesma, ang Visayan Revolutionary Leader, asin an enot na officer in command kan Philippine Navy sa Himamaylan, Negros Occidental. Nagpuon si Ledesma bilang kapitan kan sarong merchant ship kan 1863 asin naging parte kan katipunan taong 1894. Kan 1899 sagkod 1901, dinesignal sa iya ni General Emilio Aguinaldo ang pagiging commanding general as in chief kan naval merchant pati marine services. Siya man ang saro sa mga founders kan lapiang nasyonalista asin samahan ng mga veterano ng himagsikan. Mga tugang ngayon na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Gusto ko lang po batiyon ng sa kuyang sister-in-law ning happy birthday. Joanne Lee Buban, happy birthday. Happy birthday, Ma'am Joanne. Happy birthday po. As in, shoutouts man po kay Attorney Christine Longabella, matibayon tapong pigdadangog kada Sabado digdi sa DCGB. Sir King Reginaldo, na oral daw pong pig-share ang sa tuyang Sir sa tuyang King. live. Thank you. Sir King. Thank you, Sir King. Sir Yad Rempilio and Kim Shon Ho kan Uwas. Ma'am Nelsie Maranyo asin Queen Georgia Lotibio. Salamat Yes. po. Oh, yes. Hello, Miss Georgia Lutivio. And shoutout ko man po si Miss Lalay Eva. Thank you very, very much po for accommodating us ang sa kuyang akit na mapram ngunyan. Wow. Tagagibo kang down. And Miss Georgia, ang team ni Miss Georgia, thank you very much. Salamat po. As in po, magpapasalamat mo po ako sa St. Agnes Academy sa pagkuasa ko bilang host ka sa Banggi, sa indang Seniors Prom, sa kuyang inaanak Abigail, na para congratulations, and Ma'am Nikki Alminye. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Balyaran, asin Miss Nicole Gloriane, sa lado technical katuwang tiyan si Sir Nems Flora, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, sa satuyang social media, ang satuyang mga writers na Miss Chara Meleron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kang bilog na tropa, kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran, kang mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, happy lunchtime. Thank you for watching. God bless. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarap